Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ! Эфиры изӕры рад ӕмӕ абон дзурдзыстӕм ахсджиаг темӕтыл. Ирыстоны дӕс азӕй фылдӕр кусы полилингвалон программӕ. Цы нысан кӕны ацы системӕ, куыд ахады скъоладзаутыл, цавӕр амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ, ӕппынфӕстаг, ныййарджыты цӕстӕнгас цавӕр у ацы хъуыддаджы фӕдыл? Уыцы фӕрстытӕн ӕмӕ дзуаппытӕ мах ссардзыстӕм нӕ уазджыты фӕрцы. Абон нӕ студийы сты Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырад ӕмӕ наукӕйы Ахуырадмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ ӕмӕ Сунжӕйы астӕуккаг скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Гӕбуты Жаннӕ. Уый изӕр хорз. Бузныг, абон ӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй мӕн тынг ӕхсызгон у. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй абон нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн полилингвалон системӕйы тыххӕй, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уал Иринӕйы райдайӕм. Иринӕ, ӕрӕджы дӕр ма йӕ федтон, стӕй йӕ зонӕм нӕ интернеты фӕрцы дӕр, стӕй телеуынынадмӕ гӕсгӕ дӕр полилингвалон системӕйы ахуырады тыххӕй дзурӕм. Тынг арӕх ыл дзурӕм ӕцӕгӕй дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй 10 азӕй фылдӕр кусы, ӕмӕ мӕ фӕнды базонын дӕуӕй, цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бантыст нӕ къухы ацы системӕйы фӕрцы? 10 азӕй фылдӕр кӕд кусыс полилингвалон системӕ, уӕддӕр мӕнӕ йӕ парахат кӕныныл кусӕм 2017 азӕй фӕстӕмӕ. Сабыргай размӕ нӕ размӕ сӕвӕрдтам ахӕм хӕстӕ ӕрвылаз дӕр, цӕмӕй скъолаты кълӕстӕ гом кӕнӕм, рӕвдауӕндӕтты та цӕмӕй къордтӕ гом кӕнӕм. Зӕгъӕм, иу скъолайы иу кълас, иу рӕвдауӕндоны дӕр иу къорд. Афтӕ архайӕм сабыргай, ныййарджытӕн дӕр ӕй ӕмбарын кӕнӕм, ацы ахуырадӕн йӕ бындуры цы ис, уый. Йӕ сӕйраг нысан та кӕй у мадӕлон ӕвзагыл сывӕллӕттӕ цӕмӕй дзурой, уымӕн ӕмӕ нӕ размӕ цы проблемӕтӕ и абон, уыдон иууылдӕр зонӕм. Хъыгагӕн, мах куыд фӕнды, афтӕ нал дзурынц сывӕллӕттӕ, уӕлдайдӕр та ам Дзӕуджыхъӕуы, ӕмӕ уый у тынг ӕвзӕр. Уӕдӕ уыцы къордтӕ ӕмӕ кълӕстӕ цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ хъомыл кӕнынц, уыдонимӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ ӕппынӕдзухдӕр дзурынц нӕ мадӕлон ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ сывӕллон уыцы ӕвзаг куы хъуса ӕппынӕдзух, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды дӕр кӕндзӕнис иронау. Ӕмӕ цас раздӕр райдайа сывӕллон иронау хъуыды кӕнын, уыйас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ лексикӕ дӕр уыдзӕни парахатдӕр, йӕ хъуыдытӕ зӕгъынмӕ дӕр рӕвдздӕр уыдзӕнис. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ сфӕлдыстадон сывӕллон кӕд уа, мыййаг, фыссынмӕ дӕр рӕвдз уа йӕ хъуыдытӕ, уӕд ахӕм хъуыды дӕр нӕм ис, цӕмӕй уыцы курдиат дӕр рапарахат кӕнӕм сывӕллӕттӕн, суинаг фысджытӕ, поэттӕ цӕмӕй суой. Афтӕ кусӕм, тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ныййарджытӕ ӕмбарой, цӕуыл кусӕм, уый сӕ ныхмӕ кӕй не стӕм, цӕмӕй кӕд сӕ разы цыдӕр цӕлхдуртӕ вӕййы, цӕуылдӕр фӕтыхсынц, уӕддӕр архайӕм, мах министрад дӕр, уӕдӕ кафедрӕ ЮНЕСКО-йы кусджытӕ дӕр, уӕдӕ цы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ кусынц уыцы сабитимӕ, уыдонимӕ ӕмдзу ӕмкуыст кӕнӕм, цӕмӕй нӕ куыст куыд хуыздӕр саразӕм, цӕмӕй ӕнцондӕрӕй куыд ацӕуа, цӕмӕй ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр куыд цӕуа, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр куыд ӕфта, иууыл архайӕм ӕрвылбон дӕр, ӕрвылаз дӕр. Ӕрдӕбон ма куыд загътай, афтӕмӕй ома ныййарджытӕн афтӕ нӕ кӕнӕм нӕ куыст, цӕмӕй ныййарджытӕ дӕр нӕм сныхой, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ ма хуыздӕрырдӕм кӕнӕм. Хуыздӕрырдӕм, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ ныййарджытӕ уӕд цавӕр цӕстӕнгас, уыдонмӕ цавӕр цӕстӕнгас и ныййарджытӕм термин ацы ахуырады тыххӕй, Жанна, дӕу бафӕрсӕм. Скъолайы та куыд сты ацы системӕимӕ хъуыддӕгтӕ? Ныййарджытӕ бирӕ ныййарджыты нӕ фӕндыди ацы системӕйӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной, фӕлӕ сын ӕмбарын кӕнӕм, ӕвзӕр кӕй нӕу, уый. Уый тыххӕй ма ирон сывӕллон хъуамӕ дзура иронау. Ӕмӕ сын дарддӕр дӕр ӕнцондӕр уа. Ирон ӕвзаг куы цӕуой хистӕр кълӕсты, уӕддӕр сын ӕнцондӕр уа. Ӕмӕ семӕ архайӕм, кусӕм. Зын у, гьай-гьай дӕр, бӕгуыдӕр зын у, фӕлӕ архайӕм семӕ, цӕмӕй йӕ бамбарой, нӕ ирон ӕвзаг кӕй нӕ хъӕуы, нӕ мадӕлон ӕвзаг, уый. Ӕмӕ кусӕм семӕ. Сывӕллӕттӕ куы рбацыдысты, бирӕ, ӕхсӕзмӕ мӕм 20 сывӕллоны, мӕ сӕ фылдӕр иронау не мбӕрстой. Дзырдтой уырыссагау. Иннӕтӕ дӕр уыйас не ӕмбӕрстой, фӕлӕ дзургӕ нӕ кодтой. Мӕ семӕ дзурын, ахуыр кӕнӕм иронау. Ӕддӕмӕ куы ахизынц, уӕддӕр архайынц, цӕмӕй иронау дзурой. Ӕмӕ афтӕмӕй фылдӕр ахуыр кӕной. Ну, чи рбацыди, уырыссагау чи дзырдта, уыдонӕй бирӕтӕ уже дзурынц иронау. Чи дзырдта иронау, уыдон дзӕбӕх дзурынц. Счет архайынц, цӕмӕй урочы мидӕг ӕххӕст дзуӕппытӕ мын дӕттой ӕрмӕстдӕр иронау. Ма архайынц, дзурынц, архайынц. Афтӕ. Ирина Германы иуӕй-иутӕ ныр кӕд 10 азы фылдӕр загътам кусы ацы программӕ, уӕддӕр бирӕтӕ нӕ зондзысты, нӕ полилингвалон системӕ цы у, уый. Уымӕн нӕ бамбарын кӕй чи не мбары, ома же куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дыууӕ взаджы нӕ уырыссаг ӕмӕ ирон. Полилингвалон арӕзт у дыууӕ уидагӕй. Поли уый у бирӕ, дыууӕ нӕ, фӕлӕ бирӕ. Лингва уый та ӕвзаг. Ома уыциу рӕстӕг цалдӕр ӕвзагӕй куы фӕпайда кӕнӕм. Бирӕ уӕд, ома уый дыууӕ ӕвзаджы нӕу, фӕлӕ ӕрт дыууӕйӕ фылдӕр. Йӕ рӕвдауӕндӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд мӕ нӕрдӕбон куыд загътай, дыууӕ ӕвзаджы афтӕ у. Билингвалон дӕр ӕй схонӕн ис, фӕлӕ ма йӕ ноджы раздӕр Ёсы ахуырад махмӕ уыдис райдайӕн кълӕстӕй иууылдӕр иронау ахуыр кодтой, национ скъолайӕ хуыдтой раздӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн ныртӕккӕ гӕххӕттӕ закъонмӕ гӕсгӕ национ скъолайы термин нал ис ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ хонӕм полилингвалон. Уӕдӕ-иу цы национ скъолаты ныййарджыты зӕрдӕмӕ раздӕр куы цыдысты ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр куы ахуыр кодтой уыцы системӕмӕ гӕсгӕ, уӕд ныр цӕмӕй аивта, йӕ ном кӕй аивта, уымӕ гӕсгӕ йӕ бындур, йӕ мидис та баззади, ивдӕй дзы ӕппындӕр ницы ӕрцыдис. Предметтӕ сты иронау, рӕвдауӕндӕттӕм рахизон фӕстӕмӕ. Ацы ран дыууӕ ӕвзагыл дзурынц фылдӕр иронау, Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд зонӕм, афтӕмӕй сӕм ис алыхуызон урочытӕ, занятитӕ кӕй хонӕм, уыдон нӕ. Ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг уырыссаг ӕвзагыл кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн сӕм кӕсыны литературӕ кӕй хонӕм, кӕсынад ёй дӕр уырыссагау кӕнынц. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ куы рбацӕуынц рӕвдауӕндонмӕ, уӕд ӕй суанг цалынмӕ ацӕуынц, уӕдмӕ ӕппынӕдзух хъомылгӕнджытимӕ иронау дзурынц. Се ргом тынгдӕр здахынц ирон культурӕмӕ, ирон ӕгъдӕуттӕм, ирон традицитӕм, ирондзинадмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзӕрӕй ӕппындӕр ницы ис, уымӕн ӕмӕ занятийы рӕстӕг хъомылгӕнӕг сывӕллӕттӕн ирон орнамент куы бамбарын кӕна, сывӕллонӕн йӕхи дыууӕ къухӕй куы ракӕна, стӕй ма дзы ноджыдӕр цавӕрдӕр аппликацитӕ куы сараза, уӕд ирон ӕвзӕрӕй цы ис, уый ӕппындӕр не мбарын. Йе дарддӕр скъолайы системӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд ам дӕр фыццӕгӕм къласы фылдӕр дзурынц иронау, дыууӕ ӕвзагӕй пайда кӕнынц ирон ӕмӕ уырыссагӕй. Стӕй уӕд дыккӕгӕм къласмӕ куы бацӕуынц сывӕллӕттӕ, уӕд ма сӕм бафты англисаг ӕвзаг дӕр. Ӕмӕ гъер иу урок, англисаг ӕвзаджы урок куы райсӕм, уӕд дзы пайда кӕнынц ӕртӕ ӕвзагӕй: ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг. Зӕгъӕм, базонгӕ сты бинонтимӕ англисаг ӕвзагыл, нӕ? Уӕд сывӕллон иронау зоны бинонтӕ чи сты, уый. Ӕмӕ ранымайӕм сӕ. Ранымадтой сӕ, ӕмӕ ссарӕм сӕ нывты. Нывты дӕр та сӕ ссардтой. Уырыссагау ма сӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтам, ӕрлӕууын кодтой. Уӕдӕ ма сӕ абон базондзыстӕм англисаг ӕвзагыл дӕр. Ӕмӕ сӕ базыдтой англисаг ӕвзагыл дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй англисаг дзырдтӕ ӕмӕ ирон дзырдтӕй ӕхсӕн дӕр ис ӕмхуызон нӕ, дзургӕ дӕр кӕй кӕнӕм ӕмхуызон, фысгӕ дӕр кӕй фысгӕ нӕ, фӕлӕ сӕ нысаниуӕг дӕр иу кӕмӕн у, афтӕмӕй сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ парахатдӕр кӕнынц. Уырыссагау ӕй хонӕм от известного к неизвестному, от изведанного к неизведанному. Йе сывӕллӕттӕ афтӕ цы зонынц, уыцы зонындзинӕдты ӕддӕмӕ райсынц, цы нӕ зонынц, уыдон дӕр. Ӕмӕ сӕ дуне ӕмбарынад уӕрӕхдӕр кӕны. Ӕмӕ, зӕгъӕм, йӕ литературӕйы урок, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, литературӕйы куыст кӕндзысты. Фӕлӕ, зӕгъӕм, кӕсынц цавӕрдӕр уацмыстӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Уырыссаг фыссӕджы уацмыс. Ацы ран сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзысты ахӕм цыма ирон фысджытӕй та чи фыста райгуырӕн бӕстӕйы Сӕ бон ма абарын дӕр уыдзӕн Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Дун-дуне нӕ алфамбылай дуне, зӕгъгӕ, окружающий мир. Ацы ран базонгӕ сты, зӕгъӕм, цавӕрдӕр нывгӕнӕгимӕ. Хъуамӕ сӕ базонгӕ кӕна цавӕрдӕр нывгӕнӕгимӕ ахуыргӕнӕг. Уӕд уал, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдайдзӕн ирон нывгӕнджытӕй. Равдисдзӕн ирон зындгонд нывгӕнджытӕ искӕй ныв мӕ уый тыххӕй радзурдзӕн. Стӕй йӕ уӕд дарддӕр уырыссаг зындгонд нывгӕнджытӕй искӕй нывимӕ базонгӕ кӕндзӕн ӕмӕ ма уый ӕдде фӕсарӕнтӕм дӕр ацӕудзӕн ӕмӕ та уыдонӕй дӕр искӕимӕ базонгӕ кӕндзӕн. Афтӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ ӕртӕ хатты фылдӕр кӕнынц уыцы иу урокы. Ерӕй, хъыгагӕн, бирӕ ныййарджытӕ не мбарынц, амӕн йӕ мидис цӕй мидӕг ис, уый, ӕмӕ йӕ ныхмӕ дӕр уый тыххӕй сты. Разы дӕ, Жанна, ӕвӕццӕгӕн, Разы дӕн, Иринӕимӕ. разы. Ныййарджытимӕ архайӕм, ӕмбарын сын ӕй кӕнӕм. Ӕмӕ фыццаг нӕ разы кодтой, зынтӕй цыдысты ацы системӕмӕ, фӕлӕ йӕ уже ӕрӕмбӕрстой, хорз у уый, ӕмбарынц сӕ сывӕллӕттӕ иронау дзурынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Худинаг мӕм кӕсы уыцы хабар дӕр, нӕ хъӕуы цӕргӕйӕ мӕ сывӕллӕттӕ Сунжӕйы, нӕ горӕтгӕрон район, мӕ сывӕллӕттӕ иронау куыд нӕ хъуамӕ дзурой, Нӕ дзурынц, уый тыххӕй ма телевизор дӕр, интернет дӕр, интернет, телефон. Мама кӕд хъӕуы нӕ дзурынц, уӕд горӕты куыд хъуамӕ дзурой? Нӕ дзурынц. Зын куы зӕгъын, фылдӕр сывӕллӕттӕй фылдӕр нӕ дзырдта иронау. Ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта ӕмӕ зӕгъӕм, хынцинаг, уӕд сын ӕй иронау бакӕс, ӕмӕ сын ӕй ратӕлмац кӕ уырыссагмӕ, ӕмӕ иуӕй уӕд акодтой. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ дзы Иу урочы мидӕг дыууӕ взагӕй пайда Дыууӕ взагӕй, о, дыууӕ взагӕй. Сёд, зӕгъӕм, темӕ халсартӕ, уӕд иронау сын дзурынц сты, Уырыссагау дӕр сын ӕй дзурын, цӕмӕй йӕ ӕмбарой. Ӕз мӕхӕдӕг дӕн ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Бирӕ азты дӕргъы фӕкуыстон, ныртӕккӕ дӕр кусын. Мӕ урочытӕ уыдысты арӕзт афтӕ, зӕгъӕм, сывӕллӕтты базонгӕ кодтон ныхасхӕйттимӕ. Ӕнӕмӕнгӕй уырыссагау дӕр сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц. Уӕдӕ уый дӕр хонӕм полилингвалондзинад, билингвалон, нӕ дыууӕ ӕвзаджы англисагау сын нӕ, зӕгъӕм, хауӕнтӕ ахуыр кӕнӕм Уӕдӕ сӕ базонгӕ кодтон, ирон ӕвзаджы ис аст хауӕны, уырыссаджы та ӕхсӕз сты, англисаджы та цыппар сты. Уым диссагӕй цы ис, ӕмӕ сӕ ранымадтой сывӕллӕттӕ, ӕмӕ сӕ мах иронау дӕр куы зонӕм, ӕмӕ сӕ уырыссагау дӕр куы зонӕм, ӕмӕ сӕ англисагау дӕр куы зонӕм. Ӕрхӕфты. Ӕмуд уйадыл хӕццӕ нӕ кӕнынц скъоладзаутӕ ӕмӕ уал иуӕй-иутӕ зӕгъӕм иронау не мбарынц нырма хорз. Уӕд хӕццӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ зӕгъӕм предметты хсӕн дӕр иронау дӕр, уырыссагау дӕр не схӕццӕ вӕййынц? Не схӕццӕ вӕййынц, цӕмӕ схӕццӕ. Бирӕтӕ ома ныхас кодтон мӕхӕдӕг дӕр ныййарджытимӕ ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хӕццӕ кӕнынц. Афтӕ сдзырдтой. Ома йӕ иу ӕвзагыл ӕй ахуыр кӕныс, йӕ иннӕ ӕвзагыл. Иуӕй-иутӕ та ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты. Уый та уым куыд кӕсы? Уый фылдӕр ныййарджыты цӕстӕнгас у, уымӕн ӕмӕ сӕм зын кӕсы, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ фӕнды сывӕллӕттимӕ бадын ӕмӕ ӕцӕгӕй сӕ ӕмбарын ацы ран, уымӕн ӕмӕ математикӕйы терминтӕй нӕ, алфамблай дунейы терминтӕй уыдон бирӕ Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонынц, ӕрмӕст ныййарджытӕ нӕ, ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ хистӕр кары адӕм дӕр сӕ нӕ зонынц, не мбарынц. Ӕмбарӕм сӕ, фӕлӕ ацы ран нӕ Ахуыргӕнджытӕ ахӕм куыст кӕнынц ӕмӕ ма суанг хӕдзармӕ куыст дӕр сын ӕмбарын кӕнынц урочыты мидӕг. Йӕ сӕ фылдӕр хатт ныууадзынц фӕсурокты дӕр ӕмӕ ма суанг фӕсурокты дӕр бакусынц семӕ уӕдӕ ныййарджытӕн ӕнцондӕр уа, уӕдӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр бамбарой ӕрмӕг ӕмӕ цӕттӕй ӕрбацӕуой. Нӕ кусут афтӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ афтӕ кусӕм, уӕдӕ. Уыди Уый тыххӕй мӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бирӕтӕ иронау ӕвзӕр зонынц. Уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ ӕрыгон сты ныййарджытӕ ӕмӕ ӕвзӕр дзурынц иронау. Лучше сӕхицӕн бахатыр кӕ хуыздӕр нӕу, Ерманы йӕ сывӕллонимӕ куы рбада ӕмӕ зӕгъӕм йӕ урочыты дӕр йемӕ куы сахуыр кӕна, исты ногдзинад куы базона. Уымӕ гӕсгӕ уый дӕр хуыздӕр. Бирӕ ныййарӕг фӕзӕгъы, мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон, мӕ хер базыдтон. Мӕ мын ӕхсызгон вӕййы, гайтма йӕ базыдта. Уӕдӕ ма уыйадыл кӕддӕр дзырдтой, зӕгъгӕ, ацы системӕ хъӕуы сабыргай, ныр мӕнӕ фыццаг хатт куы фӕзынд, уӕд афтӕ дзырдтой, сабыргай, дам, ӕй хъуамӕ парахат кӕнӕм. Иуӕй-иу мӕнӕ проект, егъау проекты кой куы кӕнӕм, уыдон куыд фӕкӕнынц, мӕнӕ райдыдтой, райдыдтой йыл кусын ӕмӕ ӕнтыстджынӕй дарддӕр йӕ куыст кӕны, фӕлӕ гъер мӕнӕ полилингвалон системӕ та сабыргай, цӕмӕй йӕхи ӕвдиса, зӕгъгӕ, уый та цӕй тыххӕй афтӕ у? Ома, сабыргай райдайӕм скъоладзаутӕн дӕр амонын. Сабыргай дӕр уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ нӕ фӕнды. Сабыргай дӕр уый тыххӕй кӕнӕм. Ныййарджыты нӕ фӕнды, стӕй ацы ран ахуыргӕнджыты дӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Жанна ацы аз бавнӕлдта уыцы системӕмӕ. Ӕрмайы бӕстон нӕма зыдта йӕхӕдӕг дӕр, уый дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы. Уый дӕр программӕтыл райсомӕй изӕрмӕ бадын хъӕуы, уый дӕр сывӕллӕтты хуызӕн, сывӕллӕтты размӕ рацӕуа ӕмӕ ӕдзӕттӕ уа, уый ахуыргӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, никуы бауадздзӕнис йӕхицӕн ӕмӕ йӕ йӕхиуыл кусын хъӕуы. Рагацау сын мӕнӕ ныридӕгӕн ӕрӕмбырд кодтам сӕ номхыгъд, чи райдайдзӕн фидӕн аз кусын ахӕм сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сӕ ахуырты бадзурдзыстӕм, чингуыты автортимӕ сын фембӕлдтытӕ сараздзыстӕм, уыдон бӕстон базонгӕ кӕндзысты ацы системӕимӕ, куыд кусын хъӕуы, мӕнӕ ахӕм урокты та куыд кусын хъӕуы, мӕнӕ ацы предметы та хуыздӕр куыст куыд саразын хъӕуы. Зӕгъӕм, цавӕрдӕр ӕвӕццӕгӕн фарстатӕ уым вӕййы сымахмӕ дӕр бирӕ, ӕмӕ уыдоны кой дӕр бакӕнӕм. Афтӕ мӕнӕ талф-тулф митӕ нӕ кӕнӕм, стӕй нӕ уарзӕм талф-тулф митӕ, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ ӕппӕт фыццаг мах ахуыргӕнӕджы бацӕттӕ кӕнӕм. Стӕй та уӕд дарддӕр ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕмвӕзадыл арӕзт уа, махырдыгӕй хъуагдзинад ма ӕййафа. Ныр афтӕ архайӕм, ӕмӕ сӕ сабыргай дӕр уый тыххӕй кӕнӕм, ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕм уыйбӕрц цӕттӕ нӕй. Хорз ӕй зонӕм, нырма нӕ институтӕй, нӕ университетӕй ахӕм рауагъдонтӕ нӕма рацыдис ӕмӕ чи рбацӕуа скъоламӕ ӕмӕ куса цӕттӕйӕ, ӕрма нӕм хъыгагӕн ахӕм рауагъдонтӕ нӕй. Уӕдӕ мах тӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм. Куыд загътон, афтӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ уымӕй размӕ дзырдтам полилингвалон системӕйы ахуырады тыххӕй ӕмӕ дарддӕр дзурӕм ууыл дӕр. Иринӕ, уӕдӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсӕм, ӕнӕр дӕ бон дӕр ма дзырдтам рекламӕйы рӕстӕг, зӕгъгӕ, ома ер райдыдтам скъоладзаутӕй уалынмӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр райдыдтой полилингвалон системӕ ахуыр кӕнын, та уӕд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ дӕр уӕддӕр бахӕццӕ сты. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд дарддӕр, афтӕ парахатӕй парахатдӕр кӕндзӕн, куыд дӕм кӕсы, Иринӕ? Уый хорз у, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм дӕр кӕй бахӕццӕ стӕм, уымӕн ӕмӕ абон мӕнӕ нӕ национ телеуынынад дӕр у тынг хорз, фӕлӕ хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, сымахмӕ дӕр уыйбӕрц дӕсны журналисттӕ нӕй, ирон ӕвзагыл хорз чи дзурой, ӕвӕццӕгӕн, сымах раздӕр ис ахӕм цӕлхдуртӕ ӕмӕ нӕ хицауад иуыл хъуыды кӕнынц, нӕ университеты сӕргълӕууӕг дӕр иуыл хъуыды кӕны ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм уынаффӕ рахастой, зӕгъгӕ, хорз уаид ахӕм хайад куы байгом кӕниккам, зӕгъгӕ. Хорз уаид ӕмӕ фылдӕр куы уаиккой уым студенттӕ дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн дӕр стӕй ирон ӕвзагыл рӕсугъддӕр ӕмӕ литературон ӕвзагыл кой кӕнын ӕз нӕ, уӕддӕр дзургӕ ныхас ӕмӕ литературон ӕвзаг уыдон дыууӕ хицӕн сты. Ӕмӕ фылдӕр дӕсны дзурджыты нӕм куы уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕудзӕн хуыздӕр, стӕй сӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты нымӕц ацы аз дыууӕ хатты куы фӕфылдӕр уаид, уӕд уый дӕр уаид тынг хорз. Ацы ран нӕ фӕнды саразын фембӕлдтӕ ныййарджытимӕ дӕр, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы сывӕллӕтты номхыгъдтӕ куы сбӕлвырд уой, скъоламӕ хӕссын райдайдзысты фыццӕгӕм къласонты гӕххӕттытӕ, уӕд нӕ фӕнды саразын фембӕлдтӕ ныййарджытимӕ, цӕмӕй сын ӕй бамбарын кӕнӕм нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ дзы кӕд се хсӕн ахӕмтӕ разынид ӕмӕ зӕгъид, хорз у, мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллон ахӕм къласы ахуыр кӕна, ахӕм къорды уа ӕмӕ йемӕ райсомӕй изӕрмӕ ирон ӕвзагыл иронау куыд дзурой, ахӕм фӕндон мӕм ис, уырны мӕ, нӕ къухы бафтдзӕнис уый. Уыйадыл ма ныййарджытӕн тыхсын, сӕхи сӕ тыхсын кӕнын нӕ хъӕуы, зӕгъӕм, кӕм чингуытӕ ӕлхӕнынмӕ, кӕм тетрад. Алцыдӕр цӕттӕйӕ, нӕдӕр сӕ тетрад ӕлхӕнын хъӕуы, нӕдӕр чиныг. Алцыдӕр нын ӕрбаластой мӕ кусӕм. Алцыдӕр. Сывӕллӕтты нымӕц нын ӕрбарвитынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кӕнӕм алы предметӕй дӕр. Ахуыргӕнӕн чиныг ӕмӕ кусӕн тетрад. Цух ничи ййафы? Ӕппындӕр ничи ййафы, ӕлхӕнц ӕппындӕр ницы хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнджытӕн ӕххуысӕн дӕр ис методикон амынддзинӕдтӕ, уыдон дӕр пайда кӕнынц алы предметмӕ дӕр ӕмӕ сын афтӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ӕнцондӕр сӕ куыст аразын. Уыйадыл ныййарджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц сӕ сывӕллоны полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕна ӕви нӕ, ӕви куыд у уыцы хъуыддӕгтӕ? Ӕвзарынц. Ӕвзарынц, нӕ? Ӕвзарынц, фӕлӕ ныхас кӕнӕм семӕ, ӕмбарын сын ӕй кӕнӕм. Ӕхсӕз ма мӕм 20 сывӕллоны, ӕвӕццӕгӕн, бакуыстам, цӕмӕй ӕрбацӕуой. Моды куыд хъуыды кӕныс, Иринӕ, уыцы хъуыддаджы Ам хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Ам закъонмӕ гӕсгӕ алы ныййарӕг дӕр фыссы курдиат скъоламӕ куы бадӕтты сывӕллоны гӕххӕттӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй фыссы курдиат, заявление. Мӕ уыцы курдиаты гӕххӕтты фыст вӕййы, фӕнды йӕ, цӕмӕй йӕ сывӕллон ахӕм къорды уа ӕви нӕ фӕнды, уый рӕвдауӕндӕтты дӕр афтӕ. Ӕнӕ уымӕй, цӕмӕй ныййарӕджы ма фӕнда, афтӕмӕй сывӕллон уыцы къорд уа, уымӕн гӕнӕн ницы хуызы ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг къахдзӕфтӕ райдыдтой Алайнаг гимназӕй. Ӕмӕ йӕхӕдӕг ныртӕккӕ куыд ӕнтыстджынӕй кусы Алайнаг гимназ, уый дӕр фыццаг хатт эксперименталон хуызы уыди, куыд зонын, афтӕмӕй фӕлварӕн хуызы уыд. Ӕмӕ ныртӕккӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыйадыл Германы ирон филологийы факультет чи фӕци, уыдон дӕр ӕнтыстджынӕй ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕй кусынц, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уӕдӕ ныртӕккӕ скъоладзаутыл уым скъоладзауты цы формӕтӕ, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн цӕуылдӕр дзурӕг сты. Мӕ ныййарджытӕ дӕр цыбӕл кӕнынц. Куыд хъуыды кӕныс, Иринӕ? Алайнаг гимназы хуызӕн ахуыргӕнӕндӕттӕ нӕм бӕргӕ фылдӕр куы уаид, фӕлӕ хъыгагӕн уыйбӕрц мадзал нӕй, уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй. Фӕлӕ уыцы ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй куы бахизай, уӕд раст цыма мӕнӕ ирондзинад алырдыгӕй дӕр мӕнӕ ахӕм цӕмӕндӕр хъарм. Уӕдӕ сывӕллӕтты цӕстӕнгас дӕр бынтон ӕндӕрхуызон, уӕдӕ се ддаг бакастӕй дӕр, се сныхасӕй дӕр, се рлӕудӕй дӕр, сӕ къахайстӕй дӕр мӕнӕ ӕцӕг ирон, суинаг ирон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Уӕдӕ уыдонимӕ ахуыргӕнджытӕ ӕцӕгӕйдӕр райсомӕй изӕрмӕ кусынц ӕмӕ дзурынц фӕсурокты куыст дӕр дзы тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд у. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ дополнительное образование кӕй хонӕм, нӕ, уыдонмӕ цы нӕ ис робототехникӕйӕ, уӕд сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ мультимедийный студитӕ ӕмӕ цы алыхуызон уавӕртӕ ис, ӕмӕ зӕрдиагӕй, тынг зӕрдиагӕй цӕуынц уыцы къордтӕм ӕмӕ зӕрдиагӕй архайынц. Ма уымӕй уӕлдай шахмӕттӕ зонӕм алы скъолайы дӕр стыр тӕккӕ уый нӕ. Айразӕй сӕм ӕрбацыдтӕн арӕх бауайын Алайнаг гимназмӕ ӕмӕ бауадтӕн зӕгъын сӕ куы фенин, ахӕм та куыд архайынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын иронау, ӕмӕ иронау та куыд у, ӕмӕ дарддӕр та цы кӕнын хъӕуы, мӕм ахӕм диссаг ӕмӕ хорз фӕкасти. Ӕнцонтӕй сывӕллӕттӕ дзуапп дӕттынц, цы хуыйнынц уыцы шахматный фигурӕтӕ иронау ӕмӕ дарддӕр кӕцырдӕм хъуамӕ галиуырдӕм, рахизырдӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома сывӕллӕттӕ ӕнцонтӕй ӕмбарынц ӕмӕ пайда кӕнынц сӕ хъуыдытӕ сӕ бон зӕгъын у. Уӕдӕ англисаг ӕвзаг дӕр дыккӕгӕм къласӕй кӕд райдайы, уӕддӕр уыдонмӕ фыццӕгӕм кълас кувынц сывӕллӕттӕ, уӕд райдайынц сабыргай цӕттӕ кӕнын сывӕллӕтты, цӕмӕй дыккӕгӕм къласмӕ куы рбацӕуой, дамгъӕтӕ дӕр зоной, уӕдӕ куыд цавӕрдӕр мыртӕ куыд дзургӕ сты, уый дӕр зоной ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иу ныхасӕй, куыст дзы у тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд ӕмӕ уый у хорз. Ӕддаг сӕ формӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд мӕнӕ Ногиры скъолайы дӕр ис уыдон сӕрмагонд сӕхи орнаментимӕ бахуыйын кодтой. Ахуыргӕнджытӕй кӕй куыд фӕзӕгъӕм, Беслӕны хъӕуы ӕхсӕзӕм скъолайы уым дӕр сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнгӕй орнаменттӕ ис формӕтыл ӕмӕ иннӕ сывӕллӕтты, стӕй лӕппутӕ та ирон хӕдӕтты. Ӕмӕ сӕм иннӕ сывӕллӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хӕлӕг дӕр ма фӕкӕнынц, нӕ? Стӕй куы рацӕуынц ӕмӕ уӕгъд рӕстӕджы дӕр урочы фӕстӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ йе Беслӕны хъӕуы дӕр зонын, бирӕ скъолаты дӕр зонын, сывӕллӕттӕ сӕм сӕхи ирон хъӕзтытӕ дӕр куы фӕдзурынц, иронау дӕр куы фӕдзурынц, уӕд сӕм иннӕтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хӕлӕггӕнӕгау дӕр фӕкӕсынц. Алайнаг гимназийӕн ӕнцон у. Алайнаг гимнази мӕнӕ бинонты хуызӕн. Мӕ бинонты иронау куы райдайой дзурын, уӕд сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцондӕр у. Мӕнӕ бӕркадджын хорз бинонтӕ. Модӕн уый скъолайы нӕй гӕнӕн, цӕмӕй уым дӕр мӕнӕ къласы хсӕн сӕхи бинонтӕ уа. Ома уый кӕмфӕнды дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ис Ӕмӕ уый кълас, раст зӕгъы Жанна, уым ӕнӕхъӕн скъола. Райдай сӕргълӕууӕгӕй. кӕронмӕ иронау мӕ сын ӕнцон у. Фӕлӕ ам улӕфты рӕстӕджы куы рахизынц сывӕллӕттӕ, уӕддӕр архайынц уырыссагау дзурынмӕ. Мӕ сӕ цуры куы лӕууын, уӕд сын дзурын, иронау дзурӕм. Исты сӕ куы фӕфӕнды, уӕддӕр иронау мӕнӕй зӕгъ, мӕ сӕ цалх кӕнын ирон ӕвзагмӕ. Ныййарджытимӕ дӕр арӕх дзурын, фылдӕр дзурут семӕ иронау, мӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон уа. Ӕрмӕст мӕ нӕ гъер нӕ, фӕлӕ дарддӕр куы ахизой, уӕддӕр. Афтӕ архайӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнӕм полилингвалон системӕйы ахуырады фӕдыл ӕмӕ уыйадыл ма мӕ фӕнда ныхас кӕн, стӕй зӕгъын ахуыргӕнджыты тыххӕй дӕр. Куыд уӕм кӕсы сымахмӕ, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат у ӕви ис мӕнӕ уыйадыл ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы кой кӕнын? Афӕдӕр уал зӕгъӕм. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕви йыл ис сахуыр кӕнын, сывӕллӕтты бауарзын? Хуыцауӕй лӕвӕрд у уыцы курдиат. Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ цы ерыстӕ цӕуынц ахуыргӕнджыты хсӕн, ахӕм ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ дзы ис, нӕ? Ӕхсӕз мӕйы чи кусы, аст мӕйы чи кусы, афӕдз чи нӕма кусы, суинаг ахуыргӕнджыты дон сывӕллӕттимӕ афтӕ ӕнтыстджынӕй кусынц, афтӕ ӕнтыстджынӕй нӕ. Ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр-иу ферох ис, уартӕ уым къамис бады, ӕмӕ сӕм чидӕр кӕсы, нӕзонгӕ ахуыргӕнӕг сын у, чи у, сӕ зӕрдӕтӕ сын афтӕ фӕндаг ссарынц. Уый ӕрдзӕй лӕвӕрд куы нӕ уаид, уый уыцы курдиат адӕймаджы куы нӕ уа, сывӕллӕтты куы нӕ уарза. Мӕнӕ зындгонд фыссӕг куыд загъта, кӕд ахуыргӕнӕг йӕ куыст уарзут, уый хорз ахуыргӕнӕг уыдзӕни. Кӕд ахуыргӕнӕг сывӕллӕтты уарзой, уӕд уый дӕр хорз адӕймаг уыдзӕнис. Фӕлӕ ахуыргӕнӕг йӕ куыст дӕр куы уарза ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр куы уарза, уӕд уымӕй хуыздӕр ахуыргӕнӕг нӕ уыдзӕнис. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ахуыргӕнджытӕ куы нӕ уой, сывӕллӕтты дӕр чи уарзы, йӕ куыст дӕр чи уарзы, зӕрдиагӕй чи цӕттӕ кӕны, уӕд уыцы адӕймагӕн скъолайы бынат нӕй. Ӕмӕ дзы бирӕ нӕ фӕфӕстиат вӕййынц уыдон. Ацӕуынц. Хорз. Жанна, дӕхӕдӕг цас кусыс скъолайы ныр? Ӕртӕ мӕ дыууиссӕдз азы. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, ӕмӕ дам бирӕ нӕ афӕстиат вӕййынц ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Уыйадыл та куыд хъуыды кӕныс, уӕд? Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕхӕдӕг студент куы уыдтӕн, уӕд мӕм-иу мӕ ахуыргӕнӕг чи ирон филологийы факультеты, уый-иу куыд ӕмбӕрстон, ома куы мӕ-иу фӕкӕуын кодтаид, ӕмӕ мӕ-иу уый уыцы сахат дӕр, уыцы минут дӕр мӕ-иу куы фӕхудын кодтаид, уӕд-иу ӕцӕгӕйдӕр Хуыцау лӕвӕрд курдиат, зӕгъгӕ, курдиат ӕм-иу Хуыцауӕй лӕвӕрд. Куыд ӕм кӕсы сымахмӕ та Еросы хъуыддаг? Куыд бантысы ахуыргӕнӕгӕн уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕнын йӕ студенттӕм, скъоладзаутӕм? Фӕлмӕн ныхасӕй. Фӕлмӕн дзурыны сывӕллӕттӕм никуы сыл хъӕртӕ сыл нӕ кӕнын. Цӕмӕ хъӕрныхасӕй бамбардзысты? Хъӕрныхасӕй, фӕлмӕнӕй куы нӕ бамбарой, хъӕрныхасӕй нӕ бамбардзысты. Фӕлмӕнӕй хъуамӕ дзурай сывӕллӕттимӕ. Мӕ дӕ уыдон дӕр ӕмбардзысты. Ну, ӕз ӕвӕццӕгӕн гыццыл ӕндӕрхуызон дӕн. Ӕз кӕмдӕр хъӕрдӕр скодтон-иу, домгӕ дӕр тынг кодтон. Домгӕ кӕнын, тынг Мӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ӕндӕрхуызон дӕн. Афтӕ нӕ зӕгъын, Жанна тынг фӕлмӕн дзуры, тынг фӕлмӕн ахуыргӕнӕг у. Фӕлӕ сӕм-иу ӕз хуылдӕр фӕкодтон, цӕстӕнгасӕй мӕ ӕмбӕрстой мӕ сывӕллӕттӕ мӕн ныртӕккӕ дӕр мӕ цӕстӕнгасӕй ӕмбарынц. Аххосджын-иу куы нӕ уыдысты, уӕддӕр-иу сӕм иннӕ ахуыргӕнджытӕ куы хыл кодтой Ермыхи къласы сывӕллӕттӕ, уӕд иу мӕм бадзырдтой урокмӕ, мӕнӕ Ирина Ӕхсарбековна, дӕ сывӕллӕттӕ та ӕмӕ та фыдуаг кӕнынц, ӕмӕ чи? Ӕмӕ та уыцы иутӕ. Цы кӕныс? Цӕмӕ фыдуаг кӕныс, Миша, цы кӕныс? Мӕ мӕм-иу скасти, цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, сывӕллон аххосджын нӕу. Уый мӕм-иу сыпп дӕр не скодта. Ӕмӕ-иу йӕ сӕр руагъта ӕмӕ загъта, бахатыр кӕнут, нал кӕндзынӕн. Афтӕ мӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ мӕм бӕрстой хуылдӕры акӕнын, уӕд хатгай сывӕллон, ӕвӕццӕгӕн, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ хъомыл кодтон. Ӕмӕ-иу нӕм мамӕ кӕмдӕр хъӕрӕй дӕр сдзырдта, хыл дӕр нӕм-иу акодта, стӕй-иу уый уӕд цӕстӕнгасӕй ӕмбӕрстам ӕдзухдӕр. Йе рвӕццӕгӕн, цыфӕнды сывӕллонмӕ дӕр ӕппынӕдзух сабыр куы дзурай, уӕд кӕмдӕр афтӕ фенхъӕлӕм ӕмӕ мӕнӕ уый хорз у, нӕ уый. Кӕдфӕнды дӕр мӕм афтӕ сабыргай дзурдзӕн. Уымӕй уӕлдай цард нӕ ивдзӕн, зӕгъгӕ. Ме хъуамӕ сывӕллон дӕр ӕмбара ӕмӕ йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дара. Уыйадыл ахуыргӕнӕг йӕ куыст куы уарза, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ницы кӕнын, иуӕй-иу хатт дӕр куы схъӕр кӕна, уӕд. Ӕппындӕр ницы кӕны. Хъӕр нӕ, фӕлӕ афтӕ йӕм сдзур, цӕмӕй дӕ бамбара. О, домгӕ ныхасӕй. О. Домгӕ ныхасӕй уыд. Ӕмӕ уӕд иуӕй Ерманы скъоладзаутӕй бирӕтӕ ӕвзарынц, зӕгъӕм, фидӕны ахуыргӕнджытӕ суой, зӕгъгӕ, никӕй фӕфӕнды. Ныртӕккӕ куыд у? Ивы Ерманы? Ӕз сӕрыстыр дӕн мӕ хирауагъдонтӕй. Фарон мын дыууӕ чызджы бацыдис ирон филологимӕ. Дыууӕ иу рӕстӕджы рацыдысты, иу къласӕй. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕвдӕм къласӕй фӕстӕмӕ сбӕлвырд кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ ацӕуӕм. Ӕмӕ мах дӕр ирон филологимӕ бацӕуӕм, фӕнды нӕ, мӕнӕ дӕ хуызӕн ахуыргӕнӕг ӕмӕ ме хсызгон куыд нӕ уыдис. Иуӕндӕсӕм къласы куы уыдысты, уӕд мӕ чызджытӕй иу катай кодта, ома иннӕтӕ, дам, мӕм цӕмӕндӕр Хӕрзхорз цӕстӕй нӕ кӕсынц, ома цы у йӕ ирон филологи, зӕгъгӕ. Ӕз ын афтӕ зӕгъын, хир цӕуыл тыхсыс, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы у, мӕнӕ ма мӕм ӕрбакӕс. Ӕмӕ загъта Ирина Ӕхсарбековна, ӕппындӕр мӕ хъуыды нал аивдзынӕн, фӕсмон дӕр ыл нал фӕкӕндзынӕн. Абоны онг дӕр мын фӕзӕгъы, стыр бузныг, дӕ руаджы бацыдтӕн, ӕппындӕр ыл нӕ фӕсмон кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цасдӕр сӕрыстыр дӕн. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕгӕн амонд у, нӕ? Уӕддӕр афтӕ куы рауайы, уӕд. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон мын у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ныййарджытӕн дӕр сӕ фылдӕр уӕддӕр ӕвзардзысты ацы полилингвалон системӕйы ахуырад, уымӕн ӕмӕ дзы ӕппындӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрӕй ницы ис. Ӕвзӕрӕй дзы ницы ис. Зӕд мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ чи райса ацы системӕ, уыцы ахуыргӕнджытӕн нӕ уызӕн ма тыхсут, райсут ӕмӕ кусут. Ты так куыд хъуыды кӕныс, Ирина? Мах стӕм уӕ разы ӕппынӕдзухдӕр. Мах уын ӕххуыс кӕндзыстӕм, кӕцы ран уӕ бахъӕуӕм, йӕ уыцы ран. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ныййарджытӕ абон лӕмбынӕг байхъусой ӕмӕ уыдон дӕр мах хъуыдыимӕ сразы уой. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ мӕнӕ фидӕны чи райдайдзӕн кусын, уыдон ӕппындӕр мацӕмӕй тӕрсой, фылдӕр та тӕрсгӕ фӕкӕнынц. Тӕрсгӕ фӕкӕнынц, уымӕн мӕ сӕм диссаг фӕкӕсы. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕппындӕр мацӕмӕй тӕрсой, уымӕн ӕмӕ мах абон куы нӕ бакусӕм ӕмӕ не взагыл нӕ йӕ бахъахъхъӕныныл куы нӕ бакусӕм, йӕ райрӕзтыл, уӕд райсом ирон ӕвзаг фесӕфдзӕнис. Мах та, ахуыргӕнджытӕ, уый нӕ бауадздзыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды хъуамӕ ныййарджытӕ дӕр бамбарой ӕмӕ немӕ сразы уой. Стыр бузныг. Бузныг нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.